Haiv, yie nzunc yie zorqv kuv siou daaih liuz kuv yie ganh aengx nyatv jienv siang, diuh hlang aengx gauh faix diqv dien. Yie zorqv mbiauz kuangx jienv liuz, aengx zorqv nangh nzung caux jienv mbiauz nyatv jienv zoi. Bun ninh nangh nzung wuov ninh dongz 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 deix ninh mangc gaax haaix nor oc, mbuo haih aengx gauh maaih deix nzaic nyei fai. Zorqv mbiauz nqorngv zoi njiec ndiev bun mbiauz nyanc. Deix ga'naaiv naaiv, meih mv siou yie mv siou nor, zoux ih hnoi nor buangv nzengc ndau nor daic ziangx. Naaiv mangc yie zoux, mangc yie zoux naaiv, naaiv se mbiauz hnangv oc. Yie zoux nangh nzung. Yie huotv deix huotv zuangx dangh jienv naaiv ga'naaiv. Mbuo zoux nyungc naaiv, haaix nyungc yaac baac daav zengc za'eix, daav zengc za'eix aqv. Gengh haih huotv dingc. Yaac mv buonc. Nyatv jienv buo diuh. Ok, nzunc mangc. Zorqv naaiv, buo nyei hlo. Naaiv se hnangv nor. Naaiv, zoux nangc nzung, yaac diuh nyatv mv zuqc. Ga'zei mangc gaax. Muoz-doic, mangc gaax mv kuv oc. Gorngv mv kuv naaiv, gorngv hitv deix buatc haih wangc siangx yaauc nor daaih. Duqv naaiv aqv. Haaix nyungc naaiv zoux daaih gorqv lorngh lorngh, zoux haaix nyungc yaac mv benx haaix nyungc nyei. Jiex daaih hnangv. Kuv naaiv, diuh hlang gauh faix diqv dien, zoux gauh go diqv dien. Mv benx nangc zoih, kov fatv yaac mv duqv naaic. Ceng gaax, zoux hnyouv yaac maiv siaaux oc mbuo. Ziouc dingh naaiv, haaix nyungc gorngv maengc, haaix nyungc longc norm maengc. Naaiv ninh mbuo maaiz nyungc naaiv daaih lungh muonz daaih naetv jienv diuh gan njang nyei oc, an jienv duqv mueiz oc. Nyungc naaiv douz oc, yie buatc maaih nyei. Ih hnoi naaiv wuov, เดือน 6 วันที่ 17 loh, ih hnoi aac, 2025 เดือน 6 วันที่ 17 naaiv oc. Mangc gaax mbiauz, ih hnoi benx wuov วันอังคาร hnoi oc. Ih hnoi วันอังคาร. Yie Meigaa nyei heuc Tuesday nor. เดือน 6 วันที่ 17 2025. Naaiv mbuo se zuov mangc gaax, naaiv nyutc jorm deix nyei zunh nzuonx faaux jienv zorqv faanx daaih, bungx daaih saengx jienv naaiv oc, zuov jienv dangh lauh deix mangc gaax. Naaiv mbuo zoux hnyouv zuqc maaih deix noic nyei oc, maiv noic naaic gorqv mv duqv nyanc wuov. Mbuo mienh naaiv, yiem naaiv lungh ndiev naaiv mienh gorngv gouv hnangv nyei baac, zuqc maaih deix noic nyei, maaih deix ziangh hoc nyei, cingx daaih haih duqv nyanc duqv hopv. Huaang-huaang beqv-beqv nor, zaqc mv duqv nyanc yaac maaih nyei oc baac. Mv haih gorngv niaa naaiv. Mingh zorqv dangh faanx, nyutc jorm deix nyei oc. Naaiv se fatv nyei, zien ndongc haaix go nor, bienh ga'naaiv, mv zeiz nor bienh ga'naaiv kouv hoc, gox daaih. Naaiv zuqc jaiv naaiv. La'kuqv fatv zeih aqv. La'kuqv fatv zeih. Shit. La'kuqv fatv zeih mingh. Tiv faaux mv duqv. Hnangv nor zoux leiz, hnangv nor zoux nor duqv buatc hmien aac. Mbuo doic aqv. Samv baac duqv i liuz daaih tiux oc. Mv kuv dorh faaux jiex mv kuv an jiex. Zorqv cuotv diuh dorh mingh. Zorqv cuotv diuh dorh mingh daaih liouh yie mbatc. Naaiv, zorqv faanx daaih saengx jienv gaax. Microphone ndortv mingh haiz mv nangc longx hnyouv deix. Maaih norm wuov remote zatv phone wuov, aengx maaih norm magnet, maaih wuov natv wuov ninh nyei microphone norm wuov oc, ndortv nyei aqv. Zanc mv duqv nyei aqv. Jiex daic aqv. Lorz haaix ndau lorz mv buatc, la'gorngv ndortv lotv nor yaac mangc yaac mv buatc. Lorz nzengc haaix ndau siepv yaac mv buatc. Nzuonx aengx zengc nduqc norm naaiv, norm naaiv mv take care longx nor, naaiv waaic nziex loh. Zorqv faan daaih saeng jienv, zoux hnyouv ndaauv ndaauv deix zuov jienv mangc gaax dangh mbuo cuotv maaih nzaic lorqc oc. Ih hnoi mbuo zoux hnyouv ndaauv deix, zorqv faan saeng jienv liuz, dangh la'kuqv fu'zeih, buatc mienv haaix nyungc yaac Mbuo ziouc dingh naaiv seix zaangc lungh lungh ndiev naaiv, mv gorngv norm lungh ndiev hnangv. Mv maaih lungh menc. Naaiv gorngv nziaaux hlo nor, zoux mv duqv nziaaux oc, nziaaux hlo nor. Mv maaih nziaaux nor se daaih hnangv. Nziaaux hlo nor daaih seix gaax tin deic nyei loh. Mingh mv duqv. Daaih zuqc hnangv nor huin buangh jienv naaiv. Torngv duqv deix laangh liuz duqv oc. O, zeix kouv nyei, nyutc yaac jorm nyei aqv naaiv. Sungv gaengh taux 7 โมง nyutc nduov jorm naaic. Haaix nor haih yiem duqv, zoux duqv mbuo mienh naaiv. Zoux gaengh klau nyei gong nor daaih kouv jiex ndaangc aqv. Haaix nzunc se haaix nor an jienv liuz zuqc buoz, buoz norm la'bieqv naaiv, hlo nyei daaih ngatv jienv naaiv. Ngatv jienv naaiv wuonv nyei liuz, aengx lorz norm. Ok. Daaih hnangv nor, ninh mbuo zueiz ndorm dorngx, mangc miev bung, mangc miev bung zuov jienv diux liuz duqv. Ok, nduqc nor, yie jiex naaiv daaih yaac nqaengx deix dien naaiv orqc, zuov jienv diux, dangh mbiauz yietv nyanc nor daaih. Daaih maaih nzaic lorqc. Mbuo mienh naaiv mv kuv lauh haic, daaih yie zorqv gaeng yienc, yienc dangh gaeng. Mv kuv ninh se coqv zoi jienv hnangv orqc, diuc maeng naaiv. Nyatv nangh nzung wuov. Bangc hiuv. Daaih naaiv norm njang naaiv mbaac mbiauz naaic gaeng yaac maiv qiex mienh deix orqc, gaeng naaic se yietc mbuoqc mbiauz naaic nongc duqv ziangh ziex hnoi nyei, ziex อาทิตย์ nyei orqc. Mv qiemx gaeng. Gorngv hnangv mienh deic-bung wuov qiemx gaeng, mingh huaav ndoqv bung mbatc nor, oix zuqc maaiz nangh nzung jaaix oc, maaiz nangh nzung zanc oc, maaiz mbiauz oc. Qiemx hoz, nangh nzung nziaamv wuov orqc, hungh hec jaaix. Daaih norm njang naaiv se ninh mv duqv baac ninh nyei gaeng se gauh zanc deix baac ih hnyangx jaaix haic loh, ih hnyangx aqv, yietc mbuoqc siec ndorn lengh aqv, ih hnyangx aqv. Siec ndorn lengh oc, jaaix hoz. Daaih zorqv fu'zeih an longx, daaih jienv nyaanh mbuoqc lorz. Naaiv maaih norm don naaiv yaauc nyei yiem naaiv. Oix zuqc zueiz faaux naaiv daaih, zueiz jienv naaiv gorngv waac. Horpc aqv. Naaiv yaac an naaiv yaac mbuo nyei bung aiv diqv dien, buatc diuh liuz duqv. Geh, daaih mangc gaax hnangv nor. Muoz-doic mbuo mangc oc, nda'maauh oc. Nda'maauh jauv. Nda'maauh jauv. Gaax zueiz jienv jiex naaiv. Ninh haiz yie gorngv waac loh. Naaiv haaix nyungc oc? Mangc gaax, muoz-doic mbuo buatc jiex naaiv. Naaiv hiuv ga'naaiv aac, ninh zueiz jienv naaic zuov, zuov mbongv zuov nziev. Ninh qaqv mangc yie, yie qaqv mangc ninh. O, ninh hiuv duqv yie loh naaic. Naaiv hiuv ga'naaiv hnangv nor, ninh buatc yie loh. Hei, mbuo mienh naaic, mv mangc longx ninh jiem jienv jiex zuov lorz ga'naaiv nyanc naaiv. Naaiv gorngv mbuo ganh kouv daaih lorz nyanc kouv ninh baac zueiz naaic zuov jienv kouv dingc aqv naaic. Zueiz jienv ndiangx-gorn naaic. Naaiv, nda'maauh jauv fai lomc miu aqv. Naaiv laangz gox haic niaa. O, ndortv ga'ndiev aqv. Gamh nziex yie gorngv waac daaih ninh tiux longx. O, naaiv nda'maauh jauv lorqc, ninh faix jiex loh. Faix jiex. O, naaiv gengh nda'maauh niaa. Hieh juv niaa. Hieh juv fai nda'maauh niaa. Naaiv, naaiv, naaiv.